Viðar, velkomnir í úrvalsdeildina. Hvernig leggst komandi tímabili ykkur? Takk fyrir. Það leggst bara vel í okkur. Og ég veit að vera bara spennandi verkefni. Það 10 ár síðan að félagi var efst deild síðast, þannig að við þurfum bara að sýna og sanna að sýna fólki að við ætlum okkur að vera þarna og eigum heima efst deild. Nú var verið að spá okkur 12. sætinu. Ætlið að sýna fram á að það sé ekki rétt? Það alveg klárt. Ég held að það sé ekkert lið sem að fara inn í þetta tímabil og allir endi í 12. sæti. Við höfum trú að við getum gert betur en það og stefna félagsins er svo að búa til stabílt úrvalsdeildarlið fyrir Austurland og það þýðir eitthvað annað en 12. sæti. Myndirðu segja að hafi áhrif á hópinn að þurfa að koma svona langt að í leikinn í bænum? Nei. Það er styttra fyrir okkur að fara heldur en Snæfell. Við erum klukkutíma með flugi, þeir eru 2 tíma að keyra og Tindastóllir 4 tíma að keyra. Þannig að við bara erum komin út á flugvöll í hádeginu og leikta og klukkutíma flug. Það er svo sem þokkalega þægilegt bara. Já, þeir eru vanir þessu. Leikmannahópurinn, er hann að ná vel saman og rödd tilbúin í komandi tímabil? Já. Við fengum náttúrulega nokkra nýja leikmenn inn og það er svona tekið síðustu vikur að koma því saman og ég með þetta þann alltaf bara að vera tilbúið. Við erum að fara í Njarvík á föstudaginn og við verðum klárir, engin spurning. Takk fyrir þetta. Takk fyrir.